Saf de Lil Moris an Inn, mo pe adres mwa a tou bann Morisien e Morisienn ki trouv zot an Inn an se moman si, e ki swa zot pa finn kapav pran avion pou retourn Moris dan dat ki zot ti prevwar, ou ki sertin ki ti pou vwayaze dan lezour ki swiv. Kouma zot kone, coronavirus inn repann preske antie dan lemond e laplipar pei inn ferm zot frontier. Moris inn pran sa desizion la le 19 mars. Apartir sa dat la, tou dimoun ki ti andeor Moris pa finn kapav pran zot vol pou retourn o pei. Toutswit, lanbasad de Moris an Inn inn met bann hotlines e inn demann tou Morisien ki inn bloke an Inn e ki pa finn kapav pran zot vol, inform lanbasad. Nou finn osi kominike, nou kominik nou email adres. Apartir de la, boukou Morisien inn fer lanbasad kone ki zot sitiasion ete an Inn. Nou finn kominik sa informasion la a Moris e Moris inn desid pou li anvway enn avion pou deblok lasitiasion apartir de Mumbai, malgre ki a Moris mem ti ena enn lockdown. Lanbasad inn alor rekomande ki donn priorite bann personn aze e bann personn ki inn vinn an Inn lor tretman medikal. Lanbasad inn fer demann pou bann personn ki trouv zot a Delhi pou vwayaze, pou al Mumbai, pou pran sa vol ki Moris inn anvwaye la, san peyman adisionel. Nou lalis konple, nou ti soumet li a Air Mauritius e o Minister de Zafer Etranzer. Enn parti dimoun inn reysi pran sa vol la le dimans 22 mars e rant Moris. A se zour, a lanbasad, nou touzour ena enn lalis apepre de 300 personn ki ankor bloke dan plizier leta de Lind. Moris inn ferm so frontier apartir le 19 mars ziska le 2 avril. E yer swar, Lind inn desid pou li met enn lockdown konple pou 21 zour, setadir ziska le 14 avril. Seki vedir ki okenn avion internasional komersial pa pou kapav aterir ou dekole apartir de Lind. An dot mo, okenn Morisien ki trouv zot an Inn pa pou kapav vwayaze pou lemoman ziska le 14 avril pou retourn a Moris. Seki mo konsey zot, se ki zot res anplas kot zot ete, zot pa deplase. An ka zot ena difikilte finansie, kontakte zot fami e demann zot fami anvway larzan pou soutenir zot. Mo fer resortir ki nou a lanbasad, nou pena okenn mwayin pou soutenir zot finansierman. Pe fer nou kone ki lotel pe met zot deor, nou pe intervenir e fer nou mie posib pou konvink bann lotel pou kontigne gard zot. Me zot bizin pran zot responsabilite pou zot pey zot lotel. Nou pe mem intervenir pou bann dimoun ki pe gagn problem pou gagn sertifika medikal pou ki lotel aksepte zot. La osi, nou pe fer nou mie posib pou nou kapav satisfer tou dimoun. Me lot problem ki sirzir, se ki sertin personn zot viza pe expire. La osi, lanbasad ena pou parle avek bann lotorite indienn pou ki zot kapav renouvle zot viza otomatikman. Lanbasad e tou so personel e mwamem kom anbasader, nou pe fer tou seki nou kapav pou soutenir zot. Ena apepre 300 Morisien an Inn an se moman si. Nou konpran e partaz zot difikilte e zot lapenn. Nou pou gard zot okouran de lasitiasion ninport kan ena enn evolision, parski nou an kominikasion konstant avek le gouvernman morisien e le gouvernman indien. Me la osi, mo fer resortir ki tou sa email ki nou finn gagne la, li difisil pou nou reponn tou sa email la enn par enn. E se poukwa mo prefer adres zot atraver lemedia, mo espere ki zot tou zot gagn sa mesaz la. Mo demann zot pran boukou prekosion, res kot zot ete, e nou tous ansam, nou priye Bondie ki nou resi sort dan sa sitiasion la. Mo swet bon kouraz a tou dimoun, nou tous ser lekoud ansam pou nou kapav sorti dan sa problem ki inn afekte nou e tou Morisien antie lemond ki pe atann ki zot retourn dan zot pei.